nziza n'inda ishira imbere. Amen. Tugezaho. Haleluya. Twumvise amakuru atubwiye kuri Yosefu. Iki gihe se wiwe Yakobo yari karahezagira abana biwe. Yari karahezagira abana biwe imbere yuko apfa. Amaze guhezagira abana bo kwa Yosefu, hanyuma haza abana biwe. Haleluya. Haza abana biwe uko ari 12 kugira ngo abahezagire, abature kumugisha w'ibintu bizoba bako. Imana ishimwe cyane. Turakeneye umugisha w'Imana ku buzima bwacu. Narimvuze ngo turakeneye umugisha w'Imana ku buzima bwacu. Turakeneye icyo Imana ituvugako. Mu gitondo twaganiriye kwa aya majambo. Twafashe umwanya wo kuganira kwa aya majambo, twafashe umwanya utari mutoya. Tugiye gufata akanya tuganire kw'iri jambo, hanyuma tube mu bihe byo gusenga. Haleluya. Twariko twavuganye ibintu bitari bike, ingene Yosefu Imana yamugiriye neza mu bihe bigoye, mu minsi igoye. Bene wabo bamuteguriye ibibi, ariko Imana nayo imupangira ibyiza. Haleluya. Twaganiriye ukuntu kuva Yosefu atanguye kurota inzozi, arico gihe yahiteye yinjira mu ntambara. Haleluya. Igihe yarota inzozi nico gihe yaciye atangura kwinjira mu ntambara. Burya intambara zawe ziranganya uburemere n'indoto zawe. Ukugira indoto, iyo tuvuze indoto turavuga iyerekwa, turavuga vision. Haleluya. Ziranganya uburemere nico tuzoba. Indoto turota, iyerekwa tugira, ivyo Imana ivugana natwe birahambaye. Rimwe na rimwe rero iyo duca mu ntambara ziba zifitaniye isano n'indoto ziri ku buzima bwacu. Iyo tuvuze indoto wumva inyenyeri, wumve amasezerano y'Imana. Yosefu cyatumye agirirwa nabi akagurishwa zari inzozi. Yarose inzozi ngo zituma bene wabo bamwanka. Niba abantu bose bagukunda, abantu bose bakagukunda, ntaco maze. Aho uciye bose bagakoma amashi, bose aho na Satani n'inshuti yawe. Muko muranyumva? Umuntu afise icyo yipfuza gushikako ahura n'intambara. Afise icyo Imana yamuvuze ko ahura n'ibibazo. Haleluya. Ni ibyo bibazo cyangwa izo ngorane ziba ziko ziragwanya umugambi Imana igufitiye, ariko nizo ushobora kugwanya ngo bikunde. Yosefu ahura n'ibibazo byinshi, Yosefu ahura n'ingorane nyinshi, ariko ntibyahagaritse umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana wacabandanya ku buzima bwawe. Narivuze ngo umugambi w'Imana wacakomeje ku buzima bwawe. Imana yakuvuze ko cyabandanya. Oh haleluya. Tuzamura ibiganza tuvuge haleluya. Imana yakuvuze ko nigihagarikwa n'ibyo uri kuracamo. Igituma ubona bikugora cyane, uhetse ibintu biremeye. Mwese muramaze kuri nibaza ko turi ngaha, si twese twavukiye Bujumbura. Hari umuntu n'umwe ataraja ruguru mu bantu bari ngaha? Ninde ataraja ruguru mu ntara za ruguru? We nahuze wavukiye he? Naho ni mu kiyaya, aho si mu miso. Ubwo ngo ni Bujumbura. Ubu ni buri Bujumbura, twese turi mu ntara imwe. Nta miduga ihari? Irahari?
iyo uramaze kubona imodoka iduze igiye nko mu ntara za ruguru ipakiye ingene igenda iranyaruka, iritonda kubera ko ihetse ibintu byinshi. Igituma ubona ibintu bigenda byitonda nuko uhetse ibintu byinshi. Niwo kwirukanga uhetse amasezerano menshi. Amen. Uhetse ibintu byinshi. Iyi kamyo kivuye kurangura Dar es Salaam kugira gishikaha bigifata amayinga. Mwaza kurandira imodoka imwe ipakiye igitoro kugira gishike. Mugabe iyo gishitse abantu bariruhutse ko gipakiye ibintu byinshi. Bya bikamyo bija kurangura bikaza kuzana imiceri, ibiharage, iyo gishitse ariko hari umodoka buto bwene ubwo bwanje ubwo butiyayi n'ubundi, iyo kaciye kwa kijya gikamyo gasiga gasuye ivumbi gabo nta kintu kazanye ikisi gapakiye ikisi gacaka kurukamyo gasura ivumbi kamenga ebana gogo ntiruzopfa rushitse. Ariko iyo rushitse abantu ibihumbi bariruhutse. Burya nawe nushika mu isezerano ryawe abantu ibihumbi baziruhutsa kuko impamvu watebye nuko uhetse byinshi. Niba ufise abana mu bana bawe ukabona ujya mwana wawe ahura n'ibibazo ahura n'intambara gwaragurika ari wategwa, ujya mwana uzomutire katansi. Ujya mwana azoba ari umwana ariko inyenyeri ikomeye. Nawe ujya ahurura byose ajya byose nta ngorane nta kibazo yifitiye. Haleluya. Ariko uriya mwana abayeho ubuzima bumugoye, ujya mwana umube hafi umusengere cyane kuko azovamo ikintu gikomeye. Atangura kunyereka abana biwe babiri, anyereka umwe arambwira ati uyu nigeze kumuta mu myumbati kigumbagumba c'umuvyeyi ngenda nongera ndamutora. Hari muri cyagiye cya kera aho hari ingwara z'ubukangwe, umwana yafashwe n'ingwara y'ubukangwe aba paralize, aronda sigara ameze guca nk'igufu. Aragenda avuye kwa muganga bamwihebuje abaganga arabati nundi kenza gushika muhira kacikanye reka ndakarekera. Ariko ageze imbere ijwi riramubuza amahoro yo mu mutima ati ko kakuvuye mupfa kujana. Ega muri twe bwari nk'abantu bari baratawe kuko babona ataco bazomarira imiryango yabo ataco bazoma, ariko ubu niwe bahanze ijisho, niwe bahanze amaso. Hanyuma arambwira atariko iyo ndabaravyo, umwe yari umwigisha umwe abo bana biwe babiri, ubundi nawe n'umujije n'umucamanza. Uwagira tabwe mu myumbati asigara umucamanza. Urabyumva? Umuntu yari yatawe byarangiye. Nawe naho abantu bagukuye kamaboko uruwikimazi mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuga ngo uruwikimazi. Yosefu bene bamugirira nabi. Mu gitondo twarangije tuvugana ukuntu bene wabo bisanze bageze muri Egiputa, bisanga Yosefu ni wafase ijambo rya nyuma. Usanga bahagaze imbere yiwe. Haleluya. Era ahantu hantangaje menga aho hantu sinari bwahasome na rimwe. Ngo bavugana mu Giheburayo mu rurimi rw'iwabo ngo turika amaraso ya mwene wacu, bazi ko atamwumva, burya bazi yuko utize ariko warigishijwe n'Imana. Ngo bavugana mu Giheburayo batazi ko ari karabumva. Ati turika amaraso ya mwene wacu twaramwishe. Atangura kuvugana ati mwarabonye umubabaro yajanye bamubosha mushize kibiziriko yagiye ababaye, turika amaraso yiwe. Kumbe bariko barapfukama imbere yiwe. Haleluya. Kandi bari bararahiye ngo ntabwo bazopfukama imbere yiwe. Ati wewe two gufukama imbere gute? Wewe two gukorera gute? Ariko igitondo kimwe wewe wahora he ko naguheruka. Sinaguheruka we.
Haleluya. Bisanga bapfukamye imbere yiwe. Imana iguhereza amakode y'abansi bawe, wumve ibyo bakuvuga. Ari umuzungu umwe, uyu muzungu aba hano mu gisagara cya Bujumbura, bamwita Mama Laki, mba ni Mama Laki, mba ntarivuze nabi sinzi, ni muko nyine bamwita Nyamudamu. Afise akunda kuza mu isoko, rero abantu ntabwo bazi ko azi Kirundi, murabyumva, azi Kirundi kuko ivuga neza, uramuzi ahoza hajya mu ijabe. Rero abantu batangura kumuvuga nabi, muzavuga ati nimubandanye shane muvuge yose, niko yacababwiye ati nimuvuge basha. Kumbe arumva ururimi rwacu, Imana iguye kumva ururimi rw'abansi bawe. Haleluya. Ati muravuga make musigaza yejo, ko yababwiye ati muravuga nabi, muravuga make muvuge musigaza muzovuga ejo. Bari bazi ko atari karabumva, umbi Kirundi arakizi. Nako turakeneye kumenya imvugo y'abansi bacu, kumenya imipango y'abansi bacu, kumenya imipango y'abatugirira nabi. Haleluya. Arababwira ati mugende muje kuzana bene wanyu, mugende kuzana mwene wanyu, ntimuze mugaruka mutamuzanye. Haleluya. Nimuze mugaruke mutamuzanye. Ngo baragenda babwira se ibyo kujya bari basumye bimaze guhera, babwira se bati ntidushaka gusubira inyuma tutajanye Benjamin, tutajanye Benyamin, kuko utwara ico gihugu yaratubwiye ko tutazosubirayo tutamujanye, ko kubera inzara yari ibaye nyinshi. Haleluya. Aramubaha agati nimugende nta kundi, inzara hajya inzara nimbi bashe. Imana ibarinde inzara. Inzara nimba hari igeragezwa rya mbere, ni igeragezwa ry'inzara. Kaba ufise abana bariko barayuza utagira ico baha, birababaje cyane. Imana ibamara inzara mu izina rya Yesu Kristo. Inzara nimbi. Haleluya. Aramubaha baragenda, bagezeyo ntabwo kubaza ate nuyo onya wa undi mwene wanyu ate. Baraganira, arabagaburira, hanyuma bagiye gusubira inyuma, afata igikombe, afata amagunira yabo, ashiramo igikombe cyo anwesha umuvinyu. Arabwira abashumba abakozi mu gifata cyo gikombe mugishire mu igunira rya Benyamin. Baca barabahereza ibyo bajana, baragenda. Bageze imbere arunga ikintumwa ati mugende mubabwire bature mu basake mukure icyo kije gikombe, uwo muza kugisangana mubazane. Barababwira ati kubera iki databuje yabagiriye neza, mwe mukaba mwamugiriye neza, mugiye mumwibye. Aho se ntiyari bwabibwire, databuje abagiriye neza, mwe mukagenda mumwibye. Agiye byose kwari ukugira ngo inzozi izo yari yararose zibe. Haleluya. Indoto zishike. Imana iragomba gushitsa indoto zawe, iragomba gushitsa inzozi zawe. Barafashe, barabasatse, basanga igikombe kiri mu igunira rya Benyamin. Bati basi turapfuye. Baca basubira inyuma. Igenza gute mwa? Haleluya. Ashibashitse imbere yiwe, bahitira bamwunamira. Arababwira ati mwene bagiriye neza, mumpemvye nabi, mumpemvye kunyiba. Baramubwira ati ntacyo dufise tuvuga. Arababwira ati abandi ni mugende, uwo nasanganye kino gikombe agume hano. Se yari yabarahije, arababwira ngo mukazohirahira umwana wanje Benyamin akagira icaba, imivumo yose zibabeko. Baravuga ati
nakundi ubuzima burarangiye. Haleluya. Menganire Yubeni sinibuka neza nuko niriwe ndasoma, abwira Yosefu aramubwira ati ndagusabye jewe nsubire mu gishingo ciwe, jewe mu mfunge mbe umuja, ariko Benyamini asubire ruguru, asubire muhira, data yopfa n'agahinda. Haleluya. Yosefu aravuga toya, uwakoze ikosa niwe asigara, niwe arifungwa arabu esclave. Bararira batangwa kumwikubita imbere, ariko biranga. Bibiliya iravuga ngo Yosefu agera igihe bimunanira kwihangana. Amen. Bimunanira kwihangana ngo araturika ararira. Haleluya. Araturika ararira, araboroga, aravuga ngo ni jewe Yosefu wa wundi mwagurisha, ndicariho, ndicari muzima. Haleluya. Ndi wa wundi mwagirira nabi, mwarangurishije, mwaranyishe, ariko kubera umugambi w'Imana sinapfuye. Irizoba imbuto ntiribora. Sema amina. Irizoba imbuto ntiribora. Noneho bahita bikubita hasi barubama, batangara kubona bari imbere yiwe atabishe. Bakugiriye nabi ntubagirire nabi, bagirire neza bizobigisha. Amen. Haleluya. Barumigwa, baratangara, arababaza ati data aracariho, genda mwihute muje kumuzana. Ariko imbere yuko bagenda abanza kubazimana neza, bati ukore rero tuje muri dine, tufungure neza, tuje muri reception, dukore umunsi mukuru. Bwana sifiyo sana. Ngo abajana ku meza, abicarika uko basumbana, guhera kuri mukuru arabagaburira, arabambika, abagirira neza, ngo abaha imyambaro yo gukuranya. Sema amina. Igihe kirageze ngo wambike abansi bawe, igihe kirageze ngo gaburira abansi bawe, igihe kirageze ngo Imana ikugirire neza, igihe nambo byizeye komera Imana amashi menshi mu izina rya Yesu Kristo. Igihe kirageze ngo ari urukiza rwabiwanyu. Baratangara, wakashanga, barumigwa. Amina. Barumigwa. Abansi bacu bagiye kumigwa. Ndavuga ngo abansi bacu bagiye kumigwa. Arababwira ngo mugende muzane data, musubireyo ngo abahereze ibintu byinshi, ingamiya zikwega amafarashi, zikwega imikogote, ibintu byinshi bitandukanye. Ati mugende mubishire data, mumubwire ko nkiriho. Igihe kirageze ngo amatangazo y'abavuze ko bapfuye aribo bahindura itangazo, bavuge ko kiriho. Bavuge ko kiriho. Nibo bari baravuze ko yapfuye. Sema haleluya. Nibo bari baravuze ko Yosefu igikoko camuriye. Tekereza nibo bagarutse bakabwira se, bakamubwira ngo wa mwana wawe kajya kanwa kakuvumye niko kanwa kazoguhezagira. Nibo bavuze ko Yosefu yapfuye, ariko birahinduka, baro bavuga ko akiri muzima. Sengo yanga kuvyumva, aranga kuvyemera, ngo ariko abonye ibintu yamurungikiye, abonye impamba z'ibintu yamurungikiye azorira mu nzira, aravyemera. Araba ngo nivyo bizi ko umwana wanje akiriho, ndagenda nje kumubona ntarapfa. Ndagenda nje kumubona ntarapfa. Koze biriya naho yagiye nubundi zongera, iyakoze biriya iyakoze biriya naho yagiye
n'ubundi izongera. Iyakoze biriya, koze biriya, naho yagiye n'ubundi izongera. Iyakoze biriya, koze biriya, naho yagiye n'ubundi izongera. izongera kukugirira neza, izongera kutugirira neza, izongera kutugirira neza, izongera kutugirira neza, izongera kutugirira neza, izongera iyo Mana izongera kutugirira neza, kutugirira neza, izongera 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 kutugirira neza. haleluya. Yagutabaye cya gihe aho yagiye n'ubundi izongera. Iyakoze biriya, koze biriya, aho naho yagiye n'ubundi izongera. iyakoze biriya, Koze biriya, naho yagiye n'ubundi izongera. Imana yongera ikorane nawe, Imana yongera igukorera ibyiza mu izina rya Yesu. Hari abantu babonye Imana mu mwaka weza warayibonye, mu kwezi kwa mbere warayibonye, no mu kwa kabiri warayibonye, no mu kwa gatatu iracari ya yindi. Yongera ikorane nawe mu izina rya Yesu Kristo, yongera ikorane nawe. Haleluya. Yosefu yongera abona se, yongera abona famiye y'iwabo yose, yongera abona umuryango wose nyuma y'igihe kirekire, nyuma y'imyaka myinshi. Haleluya. ngo batuza i Gosheni, baba i Gosheni igihe kinini, bahaba imyaka myinshi, kugeza Yakobo ari hafi yo gupfa. Ahamagara Yosefu aramurahiza, aramubwira ngo ngwino unsinyire yuko utazompamba hano, ariko uzonsubiza mu gihugu cy'abasogokuru n'abasogokuruza. Haleluya. Ngwino ndahire kuzompamba mu gihugu cy'abasokuru n'abasokuruza. Aramusinyira, aramwemerera ko azoja kumuhamba i Kanani. Kubaha Imana birayinezera, kubaha Imana birayinezera. Iyo umuntu yubashye Imana ikora mu bubiko bwayo, iyinezererewe ikora mu bubiko bwayo, igakurayo kadonzi zikayihereza umuntu. Kubaha Imana birayinezera. unezereza Imana k'uyu mugoroba, nayo ikore mu bubiko bwayo. Iyo wayinezereje nayo irakunezereza. Mwakire kunezerezwa na Yesu. Haleluya. Yosefu azana abana biwe babiri kugira ngo se abahezagire. Arabahezagira, yarafise abana babiri, arabahezagira. Hanyuma aramubwira ngo hamagara famiye yose, hamagara abana muvukana bose, hamagara bene wanyu baze ndababwira ibizoba bako imbere y'uko mva. Bwana sifiwe. Babwire baze ndababwira ibintu bizoba bako imbere y'uko mva. Iyo wegera Imana ikubwira amabanga y'ubuzima bwawe bw'ejo. Ikubwira amabanga y'ubuzima bwawe bw'ejo. Arabahezagira ageze kuri Yosefu.
amuvuga ikintu gikomeye acyo shaka ko tuganira gatonya mace dusenga. Amen. Avuga kuri Yosefu, aravuga ngo Yosefu ni giti gifise amashami maremare. Amen. Yosefu ni giti kirekire kirenga imbibe, kirenga inzitiro. Je nariko ndasenga Imana marino jambo. Haleluya. Gugenda umbwirira abantu bariko baranyubaha, abantu bariko barangororokera yuko ngiye kubahindura ibiti birebire. Abantu bariko barangororokera bakitandukanya n'icyaha, bakitandukanya n'isi, bakitandukanya n'ibintu ibyo byose Imana byanga, ngo abo bantu bagiye kuba barebare, bagiye kuba barebare mu byo bakora. Tuvuze uburebure, ntuwave ubwumva mu masanimetero y'ukureha ngo uzohava wiyongera, nta n'akasantimetero kaziyongera kukureha, ariko Imana izongereza uburebure mu mikorere yawe, mu bikorwa byawe bya buri munsi. Izokugende kuduza. Amina. Izogende kuduza hejuru, gahoro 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 gahoro, buke ikuzamura igushikane aho yaguteguriye. Yosefu ni yari mukuru, Yosefu si we yari imfura, ariko se amuvuga ikintu gikomeye, aravuga ngo uyu azosumba bene wabo. Imana ikurutishe bene wanyu mu izina rya Yesu. Ngo ni igiti cy'amashami maremare. Hari abantu bagiye kuronka amashami maremare, bagiye kugira amashami maremare, bagiye kuba amashami maremare. Ninda byizeye ngo azamure amina. Ugiye kuba amashami maremare, ugiye kuba igiti gishika kure, ugiye kuba icyamwa cyamugwa na bose, ugiye kugira umumaro benshi, ugiye kugira agaciro benshi. Nawe umenga nta gaciro ufise, ariko Imana igiye kuzamura agaciro kawe, Imana igiye kuzamura icyubahiro cyawe. Abavyemeye nibavuge amina. Ugiye kuduga ceo, ugiye kuduga mu cyubahiro, ugiye kuduga mu mafaranga, ugiye kuduga mu bwenge, ugiye kuduga mu bifadika, ugiye kuduga no mu gakiza kawe, ugiye kuduga, ugiye kuzamuka mu izina rya Yesu. Haleluya. Imbibe, inzitiro ni ibintu bituzibira bikatubuza gushika kure, ukaguma ahantu uguma wiyugaraniye. Ariko zireke zibeho, uzozirenga wamira inyuma yazo. Zireke zibeho ntacyo bitwaye, uzozirengana wamire inyuma yazo. Ngo kazopfira, ngo kazohera muri ibi, kazohera mu rugabangabo, kazohera uzoharenga. Niwe ndiko ndabwira, uzoharenga. Aho hantu uri uzohava, ibyo urimwo uzobivamo. Aho hantu uzohava, aho hantu ntabwo uzohapfira, uzohapfa nangeka. Erega uzohava, erega ubwo bukene uzobuvamo, nukuri utazobuvamo. Ubwo bukene naho ubona ugaragara, ndakubwira uzobuvamo. Ejo abantu baze kwamura iwawe, ejo abantu bagutange kubuhamya, abantu bati naka yahora aza kudusaba, yahora aza kudusega, wari warahindutse umusezi, wari warahindutse karombaromba. Byagenze gute? Yo kwigurira igitenge, yo kwigurira agahuzu, yo kwigurira akarato. Ijya modoka nigwiwe, ijya nzu nigwiwe, bajya abana nigwiwe. Warenze imbibe, ntiwakire kurenga izo mbibe z'abansi bawe. Abana biwe nibo babaye gutya.
byaciye byagenze gute? Imana yakumvise yahinduye ibintu, Imana yakumvise yahinduye ubuzima bwawe. Erega niwe ndiko ndabwira, nubwo ufise amateka mabi, bohoka mu izina rya Yesu. Murindi yo kubohoka, bohoka mu izina rya Yesu Kristo. Bohoka, va muri ayo marira, vayo ubohoke mu izina rya Yesu Kristo. Abantu baze batumirane, biribongo Imana imaze kubohora Yobu ikamukura mu bibazo arimo, ngo abantu baratumirana baza bikoreye, ntabwo baje bagaragara, baje bikoreye. Haleluya. Erega hari abantu baguheruka uri marira, uri byago, uri abo bagiye guhamagara, tuje kuraba naka, tuje kuraba ibyabaye, tuje kuraba none yarakoze mariage, ko twari tuzi nahazoyi ko atazobyara abana yabakuye, tuje kuraba ibyabaye. Imana ikurenganije izo mbibe mu izina rya Yesu. Yakoze biriya izakora bikomeye cyane. Iyakoze biriya izakora ibyo yakoze n'ibyo byari bikomeye cyane. Iyakoze biriya izakora ibyo yakoze n'ibyo byari bikomeye cyane. Iyakoze biriya izakora ibyo yakoze n'ibyo byari. Imana igukorere n'ibyo ubona, iyagukijije yangwara igiye kukwica, igukize n'iyo mu izina rya Yesu Kristo. Iyagutabaye ugeze ku mpfiro, Imana igutabare n'uyu mugoroba. Yaguhaye umugabo niyo kwima n'abana, yaguhaye abana niyo kwima n'ibyo kubagaburira. Imana iguhezagire. Bose babireba uzashima Imana. Bose babireba icyubahiro cyawe ugiye bakureba. Bose babireba uzashima Imana. Bose babireba icyubahiro cyawe ugiye bakureba. Imana iguhezagirire aho wamaramariye, aho waririye, aho wagore, aho wapfiriye, aho wahambiwe, aho wiciwe, aho bavugiye amacambo, aho bakwaturiye kibibi, aho bakwaturiye kingorane, haba ari Imana iguhezagirira kuri mugoroba. Ndakubwire, ntabwo uri impanuka kuza ku isi, ntabwo byabaye impanuka kugira ngo uze ku isi, ntabwo ari impanuka, ntabwo ari accident yabaye kugira ngo uze, waje byapanzwe n'Imana. Kandi si accident ko waje mwaya masengesho, ntabwo ari impanuka ko waje mwaya masengesho, si gihamana ko waje mwaya masengesho, hari icyo Imana ishaka kugukorera. Muri mwebwe harimo abantu Imana igomba kugirira neza, kize ingwara bagwaye, ingwara z'ubukene, ingwara mugwaye mugendanye imyaka myinshi, nizibaveko. Iyo ngwara yitwa ubukene, izo ngwara zibaveko mu izina cyaye. Yiga ubukene nayo ni ingwara, nikurekure onodo Jésus. Ndavuze ngo nikurekure mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo nikurekure mu izina rya Yesu Kristo. Mu mupfuko wawe nihabohoke naho nyene. Haleluya. Yosefu ngo Imana yambariye ku munsi w'ejo, bikanda bivuga uvyumve ubu butumwa ubwumve neza, ngo abantu bamaze iminsi bariko basengera ibintu ngo bibava imbere, ukabwira ati Imana iki kintu kimva imbere. Umaze iminsi ubwira Imana ngo Mana iki kintu nikimva imbere, ntabwo izogikuraho.
ahubwo izogwa ku gisimba. Uzogisimba kuko kizoguma gitangiriye kizi ngo uracari ngaho, kizoguma oya ujya muroza azogumaho umubone ibaze none byagenze gute, yandenganye gute, yaguhaye ku bisimba ibyo yaguteze mu nzira, uburozi buracari hahandi nyene yibaza ngo arindiriye ko umutego gufata, kumbe wawusimbutse. Aguma afyuye amaso arindiriye, kumbe ako narinzi ko mukumva, sema haleluya. Umutego uracari hahandi nyene, wadeviye wicira ku ruhande urirenganira. Rengana iyo mitego y'abasi bawe onodoje, rengana iyo mitego y'abarozi n'abapfumu, bagume bafyuye amaso barindiriye, kumbe wadeviye. Imana yaguhaye amaso yo kuwubona, wowe uciye iruhande urirenganira. Oh mana we, haleluya. Tino nanzo harenga gute, bizogenda gute, uzosimba, uzogira amababa usimbe akubone hakurya. Erega iyi ndwi n'indwi yo kubohoka. Nimba urindiriye ibindi, nimba urindiriye ayandi majambo, aya n'amajambo ariko arabohora abantu, ariko arakiza abantu. Haleluya. Barindira umwaka, imyaka ibiri, imyaka itatu, uburozi butinde busangukira aho babushize. Kubera Imana, kubera Imana, kubera Imana badutega bara. Banza mureke mwumva aho hantu muharimba mutahumva neza. Kubera Imana badutega bagize gute? Bararambiwe. Kubera Imana, kubera Imana, kubera Imana badutega bararambiwe, badutegera ku byokurya bagasanga tubibeba, badutegera ku byokurya bagasanga twirishe. Kubera Imana, kubera Imana badutega bararambiwe, badutegera ku byokurya bagasanga tutari imbeba, badutegera ku byokurya bagasanga twirishe. Kubera Imana, kubera Imana badutega bararambiwe. Haleluya. None wibaza ko gukinda bataje gukinda, ariko bararindiriye kupfa barabura. Baguhaye amasumu bararindira kupfa niwapfa, baha abana bawe amashano ngo bapfe, babona ahubwo bashishikaye kubyibuha. Imana niyongereza amavitamine muri wowe ubyibuha utagata umere. Badutegera ku byo kurya bagasanga tutari imbeba, badutegera ku byo kurya bagasanga twize. Kubera Imana, kubera Imana badutega bararambiwe. Umva imitego yabo itegegwe zero. Barambigwe, barindire babiubure. Ngo inzoka ikomora Paulo, barindira kwapfa, barindira kwa nabyimba, barindira ikintu na kimwe barakibura. Babonye ataca abaye baca barahindura, ati iyi ni Imana, bahindure bavuga ati Imana senga ni Imana nyamana. Oh haleluya. Ukwezi bari bagutegeyemo
ugusimbe mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikukurenganya n'abariwe kubabwira ko mugiye kurengana imbibe. Sema amina. Muzamura ibiganza gutya bagiye gutabagwa. Zamura ibiganza vuga haleluya. Zamura ibiganza cyane kandi sema amina amina. Imana iguhe kurengana mu izina rya Yesu imitego y'abansi bawe. ngo barereka ko abyimba cyangwa agwa bukumbi, barabirorera barabibura, babona ntapfuye. Iyo ataba Imana uba warapfuye. Iyo ataba Imana ikufise ku mugambi uba warapfuye, ariko yarabyanse kupfa. N'ubu nizemera kugwa mu maboko yabo, ntuzogwa mu maboko y'intakebwa. Sema amina. Abantu bibutsa Imana yabavanye nibavuge haleluya. Imana irakongeye iyindi minsi mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo Imana irakongeye iyindi minsi mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuga ngo Imana irakongeye iyindi minsi mu izina rya Yesu Kristo. Irakongeye ayandi mezi n'imyaka. Oh haleluya. Uyu munsi ni umunsi wa gatatu, ukubera umunsi wa gatatu wo kusohoka yo mu izina rya Yesu. Tugiye gusenga. Akira indirimbo uya